Uill, madainn mhath dhuibh, madainn an-diugh, bruidhnidh mi ribh mun leasan a chuir mi air dòigh air an naidheachd, Am Fear a Dh'fhalbh Oidhche na Bainnse 's nach do thill, agus 's e siud naidheachd aig Seonaidh Aonghais Bhig, duine air am bi sibhse eòlach, tha mi cinnteach, mar-thà. Agus cò às a thàinig an sgeulachd, às an leabhar seo, Na Beanntaichean Gorma. Agus tha Seonaidh ag innse an naidheachd, gheibh sibh sin air Sruth nan Gàidheal, ach tha ainm eile air an naidheachd air Sruth nan Gàidheal, 's e Am Fear a Tha gan Tighinn a th' ann. Agus tha fios mu bheatha Sheonaidh air An Drochaid Eadarainn cuideachd, a bharrachd air an rud a tha aig deireadh an leabhair aig Iain Seathach. So, sin cò às a thàinig am fiosrachadh. Dè thig às an leasan seo, dè na toraidhean a th' ann? Ceithir rudan chanainn, na tàilleabhaich a th' agamsa, tha iad aig ìre cuimseach àrd a thaobh na Gàidhlig, agus mar sin na rudan a bhithinn-sa a' sùileachadh, 's e gun aithnich na tàilleabhaich Seonaidh Aonghais Bhig, cò bh' ann, cò às a bha e, na naidheachdan a bh' aige, na h-òrain. Agus gum faigh na tàilleabhaich eòlas air creideamhan mu na sìthichean, 's ann mu na sìthichean a tha an naidheachd seo gu ìre. Agus gum faigh na tàilleabhaich eòlas air an naidheachd fhèin, agus gum faigh iad raon de dh'fhaclan is abairtean a bhios a' nochdadh anns an naidheachd. Agus bidh an leasan fad dà uair a thìde, chanainn, gu gum bi tàmh ann às a' mheadhan, bhiodh dà uair a thìde rud beag fada dhut a bhith ag obair bho toiseach gu crìch, ach sin, tha mòran ann, is mar sin gu bheil sibh dà uair co-dhiù a chur seachad air. Co-dhiù na stuthan a chuireas sibh gu feum, tha a h-uile rud air a, cuideachd na duilleagan a fhuair sibh. An computer a bhios ag obair, 's e computer a th' againne seo, ceangal ris an eadar-lìon, 's gum bi an naidheachd air Sruth nan Gàidheal. Leughadh an naidheachd agus mura eil an leabhar agaibhse, tha an naidheachd an seo. Pìos pàipear, bòrd-geal, gus dealbhan a tharraing, faclan a sgrìobhadh, bidh sin agamsa fad na h-ùine nuair a bhios mise ag obair còmhla ris na tàilleabhaich agamsa. Agus an leabhar, bidh mise a' cur gu feum gu tric an leabhar Back Roads, Road Maps of Nova Scotia, 's gu bheil na mapaichean gu math mìnideach is chì thu na rathaidean agus na h-àiteachan ionadail às an robh na daoine seo a' fuireach. Agus mar sin, tha sin feumail. Co-dhiù, Seonaidh Aonghais Bhig, aig toiseach an leasain, chuirinn-sa an aithne dha na tàilleabhaich Seonaidh Aonghais Bhig, fear nach do thachair mi fhèin ris riamh, ach tha fiosrachadh ann, mar a thuirt mi, air an eadar-lìon agus tha fhios agam gu bheil cuid de na daoine seo san là an-diugh eòlach air, agus tha mi cinnteach gum bi cothrom ann bruidhinn ri daoine a bha eòlach air gus tuilleadh fiosrachaidh fhaighinn mu dheidhinn. Agus tha fiosrachadh ann, mar a thuirt mi, dìreach cò às a bha agus gur e seòrsa de sheanchaidh a bh' ann, bha e làn òrain, bha naidheachdan aige. Agus dè an t-ainm a bh' air athair, bha mi a' smaoineachadh gur e deagh chothrom a th' ann a bhith ag obair rud beag air ciamar a tha sloinneadh ag obair leis na tàilleabhaich, is gur e Seonaidh Aonghais Bhig a bh' air, dè an t-ainm a bh' air athair? Uill, Aonghas Beag. Cò ris a bha athair coltach? Uill, feumaidh gun robh e beag. Agus mar a tha fhios agaibh fhèin, 's ann à Melford, faisg air Goiridh, a bha Seonaidh Aonghais Bhig, agus gu dearbh nach biodh fios aig na tàilleabhaich agamsa co-dhiù càit a bheil Melford, is mar sin bhiodh map feumail leis sin. Is cò às a thàinig muinntir na sgìre sin? Tha mi a' tuigsinn gur ann à Eilean nam Muc a bha cuideachd Seonaidh Aonghais Bhig, ach gur ann à Uibhist a Deas agus na h-Eileanan Beaga a bha muinntir anns an sgìre sin. A bheil sin ceart, a Ghoiridh no a Sheumais? Às a' Bhràigh, Àrasaig. Às a' Bhràigh, Àrasaig. Agus Mùideart. Ok, sure. Measgachadh ma-thà. Clann Raghnaill. Na Garbh Chrìochan. Na Garbh Chrìochan, cuideachd, sure. Agus mar sin, mun dèanainn an naidheachd, bhiodh na Tàilleabhaich car eòlach air cò an duine a bha ga innse. Agus an naidheachd fhèin, mun cluichinn an naidheachd, bhruidhninn ris na Tàilleabhaich rud beag mu dheidhinn gus am bi fios aca gu dè bha iad a' dol a chluinntinn. Agus 's ann mu fhear a thachair ris na sìthichean a tha an naidheachd seo. Uill, cò ris a tha na sìthichean coltach, a bheil fhios agaibh, no dè na beachdan a th' aca co-dhiù? A bheil na Tàilleabhaich a' creidsinn annta? Mar a thuirt am fear eile, chan eil mi a' creidsinn annta ach tha iad ann. Agus dh'fhaodte gum bi cothrom ann rud beag de chòmhradh a bhith aig a' bhuidheann mu dheidhinn sin. Càit a bheil na sìthichean a' fuireach? Dè seòrsa taigh a bhios aca? Dè tha na sìthichean, taigh na sìthichean, an cuala iad am facal sin roimhe? Agus a bheil iad eòlach air àite sam bith ann an Alba Nuadh ris an canar an t-Sìthean? Air an ath slide, tha dealbh ann, seo às an t-seann dùthaich, ach mar sin dealbh a bhiodh aca, gu dè seòrsa àite a tha na sìthichean, cnoc beag dh'fhaodte. 'S e àite ris an canar an t-Sìthean às an t-seann dùthaich. Cha d' fhuair mi dealbh dhen àite, de na h-àiteachan a bha sibhse a' bruidhinn mu dheidhinn ann an Ceap Breatainn, ach dh'fhaodte gum biodh turas ann aig na Tàilleabhaich a dhol ann agus a bhith a' faicinn sìthichean ceart. Dè an rud? Ò, seadh, gur e sìthichean co-op. Turas na sìthichean. Seadh. Ceart, an uair sin bhithinn-sa a' cluich na naidheachd, agus dh'fhaodte gun ionnsaich sinn fhèin ris an-dràsta, ma tha e agadsa, a Sheumais. Sàraidh Bàn, a chuala mise nuair a bha mi glè òg. Mun fhear a dh'fhalbh oidhche na bainnse 's cha do thill. Dh'fhalbh e dhan bhanais a dh'iarraidh buideal ruma. Air a thilleadh, chaidh e a-staigh a thaigh na sìthichean. 'S dh'fhuirich e spell sin, 's bha an dùil nach robh e fad sam bith a-staigh san taigh na sìthichean. Nuair a dh'fhalbh e às an taigh a bha seo, chan aithne e dha duine. 'S bha e a' trabhaileadh, 's thàinig e gu taigh an sin, 's bha seann duine ann, faisg air 100 bliadhna. 'S dh'fhaighnich e dhan duine seo, an cuala thu riamh a bhith a' bruidhinn air an fhear a dh'fhalbh oidhche na bainnse 's nach do thill? Chuala mi mo sheanair a' bruidhinn air, ars esan. 'S e sinn-seanair dhòmhsa a dh'innis an stòiridh dham sheanair. Cha robh e coma air adhart, 's thàinig e gu paraiste an sin. 'S chaidh e a-staigh far an robh fear-eaglais. Dh'innis e dhan fhear-eaglais a bha seo gur e esan an duine a dh'fhalbh oidhche na bainnse 's nach do thill. Thuirt an sagart ris, thig thusa a-staigh dhan eaglais, ars esan, 's thig suas anns an altarach. 'S thàinig e a-mach, 's bheannaich e an duine. Dh'fhalbh an duine na dhust sìos air an ùrlar. Bha an duine a bha seo a dh'fhalbh oidhche na bainnse 's nach do thill, bha còir aige a bhith marbh ceudan bliadhna ron àm. Sin tè de na seann stòiridhean a chuala mise nuair a bha mi òg. Agus, ò, nach math a tha a' Ghàidhlig aige, is cho soilleir 's cho siùbhlach, tha e a' còrdadh rium gu mòr a bhith ag èisteachd ris. Agus mar sin, tha mi cinnteach gum biodh e freagarrach an naidheachd a chur dà no trì tursan dha na tàineamhach gu dè tuigeadh iad a' mhòr-chuid, gu dearbh, a rèir cho comasach 's a tha iad. Agus an uair sin, bhiodh e math a bhith ag iarraidh air na tàineamhaich innse na tha iad a' tuigsinn, agus le bhith a' cur cheistean orra, càit an robh an duine aig toiseach na naidheachd? Uill, bha e aig banais, agus carson a dh'fhalbh e? Chaidh e a dh'iarraidh buidseal ruma. Mar sin air adhart, càit an deach e an uair sin? Uill, air a thilleadh, chaidh e a-staigh dhan t-sìthean, agus deireadh na naidheachd, nuair a thachair e ris an tachairt, dè dh'iarr an sagart air a dhèanamh? Dèan ionnsaigh na h-oltaireachd, agus tha abairtean snog ann mar sin cuideachd, agus chì sinn iadsan ann am mionaid, agus dè dh'èirich e an uair sin? Dh'fhalbh e na dhust sìos air an ùrlar, agus mar sin air adhart. Agus dìreach a bhith cinnteach gu bheil iad a' tuigsinn, agus gu bheil iad mar-thà, gun a bhith ga leughadh, a' togail abairtean nàdarra is feumail a bhios a' nochdadh às an naidheachd sin. An uair sin, bhiodh cothrom aig na tàineamhaich a bhith ga leughadh, agus tha e agam an seo, is agaibhse, ged a tha mi cinnteach gun do thuig sibhse e mar-thà. Agus an uair sin, chuirinn ceistean orra a thaobh faclan is abairtean sònraichte a-rithist. Dè th' ann am buidseal? Uill, a bheil diofar ann eadar buidseal is botal? A bheil dòigh eile ann, feadhainn de na faclan Beurla a bh' aig Seonaidh, a bheil dòigh eile aca Gàidhlig a chur air sin? Dè an dòigh eile a th' ann gu spell a ràdh? Uill, treis, treiseag, greiseag, gu bheil na faclan sin aca, no traveladh, a bheil siubhal aca, no faclan mar sin. Dè th' ann am pàileat? A bheil fhios aca, agus chan eil dealbh agam ach gum bi dealbh math sin. A bheil facal eile aca airson an seòrsa taigh seo? Agus tha mise ga fhaighinn car suimeil às an naidheachd seo gur e pàileat am facal a chuireas Seonaidh Aonghais Bhig air gu feum. Bheil e a' bruidhinn air mar taigh an easbaig? Uill, dìreach, 's e pàileat a fhuair Iain Seagh, ach gur e pàileat a bh' ann. Tha corra rud a ghleasachadh gu siud seo. 'S e, yeah. Ach sin an aon seòrsa, an aon bheachd a bh' agamsa gur e taigh an easbaig, taigh car, air sàillibh gur e pàileat a th' ann ann am Beurla, ach pàileat, yeah, tha sin a' dèanamh ciall. Agus sagart san naidheachd, tha ainm eile air an toiseach, pearsa-eaglais. Dè th' ann am pearsa-eaglais? Uill, sagart clèireach, a bheil facal sam bith eile ann mar sin ach clèireach, mar eisimpleir. Agus mar sin, bidh cothrom aca bruidhinn air briathran na naidheachd. Agus an uair sin bhiodh cothrom ann sùil gheur a chur air abairtean is gnàthasan-cainte, mar eisimpleir air a thilleadh, bha e an dùil nach robh e fad sam bith a-staigh, thig suas a dh'ionnsaigh na h-oltaireachd, bha còir aige a bhith marbh ceudan bliadhna ron àm, agus dh'iarrainn air na tàineamhaich na h-abairtean sin a chur gu feum ann an dòigh eile, mar eisimpleir. Ach an toiseach, thig suas a dh'ionnsaigh na h-oltaireachd, chuir seo nam chuimhne dìreach nuair a bha, well, nuair a bhios mise ag èisteachd ris na naidheachdan, bidh dealbhan nam inntinn. Agus an dealbh a fhuair mise nuair a dh'iarr an sagart air an duine a thighinn suas a dh'ionnsaigh na h-oltaireachd, 's e an t-seann eaglais, Eaglais Naomh Mairead air a' Bheinn ann an Shineach, faisg air taigh Sheonaidh Aonghais Bhig. Agus sin an dealbh a bha nam inntinn agus smaoinich mi gum biodh e car suimeil an dealbh sin a shealltainn dha na tàineamhaich cuideachd. Agus seann eaglais mar a bhiodh e. Co-dhiù, dol air ais gu na h-abairtean sin, an cuir iadsan gu feum iad ann an dòigh, anns an dòigh aca fhèin, gu dè fiù 's stòiridh bheag a dhèanamh leotha. Air mo thilleadh dhachaigh, so air a thilleadh a bh' ann, ach a bheil iad a' tuigsinn gun canadh tu air mo thilleadh. Air mo thilleadh dhachaigh, chaidh mi a-staigh a thaigh-òsta, bha mi an dùil nach robh mi fad sam bith a-staigh. thig suas a dh'ionnsaigh a' bhàr, thuirt mo charaid rium. Bha còir agam a bhith aig an taigh dà uair ron àm. Is mar sin air adhart, seòrsa de naidheachd aca fhèin leis na h-abairtean sin. Mu dheireadh thall, bhithinn-sa ag iarraidh air na tàilleabhaichean naidheachd innse còmhla agus tha mi a' ciallachadh fear no tè mu seach, chan e 's gum biodh aig gach tàilleabhach an naidheachd air fad innse ach dìreach pìos dhith. Agus 's dòcha gum bi feum aca air beagan brosnachaidh, dè thachair an uair sin, dè rinn e an uair sin. Ach aig an ìre sin, co-dhiù leis na tàilleabhaich a th' agamsa, bhiodh an naidheachd aca gu ìre co-dhiù. Agus an uair sin bhiodh cothrom ann còmhradh a bhith ann mun naidheachd, na beachdan a th' aca mun naidheachd, an do chòrd e riutha, carson, dè bha còrdadh riutha mu dheidhinn, an aithne aig na tàilleabhaich naidheachd eile mar seo. Rinn mi seo leis na tàilleabhaich agamsa, agus 's e Rip Van Winkle an naidheachd a smaoinich sinne mu dheidhinn, agus sin dìreach a' sealltainn gu bheil naidheachdan mar seo ann an iomadh cultar, chan e dìreach naidheachd Ghàidhealach a th' ann. Agus ma tha iad eòlach air naidheachd eile, naidheachd Ghàidhealach eile no fiù 's naidheachd à cultar eile mar Rip Van Winkle, an inns iad an naidheachd sin? Ciamar a tha an dà naidheachd coltach no dè an diofar eatarra? Tha fhios agam gu bheil iomadh naidheachd againne mu dhaoine a dh'fhalbh leis na sìthichean agus a' tighinn dhachaigh agus tha raon de bhliadhnaichean air a dhol seachad agus tha sin pailt agus dh'fhaodte gun cuala iad naidheachd mar sin mar-thà. Agus an uair sin dìreach beachd, carson a tha naidheachdan mar seo cumanta air feadh an t-saoghail. Nuair a bhruidhinn sinne mu dheidhinn anns a' bhuidheann agam fhìn, bha e car inntinneach, cha do smaoinich mise air seo, ach bha beachd aig cuideigin gur e seòrsa de mhìneachadh a th' ann do dhaoine dh'fhaodte a dh'fhalbh chun a' chogaidh agus a fhuair bàs. Agus 's e mìneachadh a th' ann, well, dh'fhalbh iad leis na sìthichean. Agus a-rithist, chan e ann 's gu bheil freagairt agam fhìn ann an dòigh ach dìreach bhiodh e math gus còmhradh a bhrosnachadh air sin agus mar as àbhaist tha beachdan gu math suimeil aca fhèin. Agus tha mi a' smaointinn gur e sin an dealbh mu dheireadh. Rud a dh'iarrainn-sa orra a dhèanamh cuideachd, 's e a bhith a' dol dhachaigh is a bhith ag èisteachd ris an naidheachd a-rithist. Agus cuideachd, 's e rud a rinn mise leis a' bhuidheann agamsa, dh'iarr mi orra, rinn sinn dh'fhaodte sia no seachd naidheachdan còmhla, is dh'iarr mi orra aon naidheachd a thaghadh airson ionnsachadh, agus le bhith ga ionnsachadh ag èisteachd rithe a-rithist is a-rithist is a-rithist, agus gus am bi na h-abairtean aca is mar sin air adhart, agus dh'fhaodte mar sin gum biodh suim aig cuideigin às a' bhuidheann an naidheachd seo a thaghadh. Agus ma tha suim aca anns na h-òrain, tha poidhle dhe na h-òrain aig Seonaidh Aonghais Bhig air Gaelstream, agus dh'fhaodte gur e sin leasan eile a bhith ag èisteachd ri òrain aige is bhith ag ionnsachadh òrain. Agus mar a thuirt mi, tha mòran ann an innse mu dheidhinn, is tha mi cinnteach gum bi beachdan eile agaibhse mu na gnothaichean a dh'fhaodadh sibh dèanamh leis an naidheachd seo. Is sin uile a th' agamsa an-dràsta ge-tà, ma tha ceist sam bith agaibh mu dheidhinn, no moladh sam bith agaibh, bhiodh siad math.